Late nambat 90. Topa aw, khang tawntungin kote omna mun na hi hi. Mualliante a kipiansak ma, leitang le leitung na bawl ma pek a tawntunga kipana a tawntung dongin nangmah in Pasian na hi hi. Mi leivui na suak kiksak a, mihingte aw, ciah kik un na ci hi. Bang hang hiam cih leh na muhna ah kum 1000 sung pen a bei ciangin zan ni ahi a, zan ihmut laitakin khanlawh khat sung tawh ahi zongin a kibang bek hi. Nangmah in mite na phiatkhia hi. Amaute pen a ihmu tawh kibang uh a, zingsanga a no kik lopa tawh kibang uh hi. Zingsangin palhin thaksuak kik a, nitak ciangin vulin keu uh hi. Bang hang hiam cih leh na sinsona in kote hong susia a, na hehluatna in kote hong laugawpsak hi. Nangmah in kote mawhnate na mai-ah na koih a, ka khialh simnate uh na maitangah na koih hi. Bang hang hiam cih leh ka hun khempeuh uh na hehna in bei a, ka nuntak hun uh husan khat bangin a bei hi. Kote nuntak hun kum 70 bang hi a, cidam le ung kum 80 bang hi thei hi. Ahi hangin tua hun sung nangawn gimna le haksatna hi a, tua hunte bei pakin kote ka maimang uh hi. Nang hong kizahtakna zah dingin kua in na sinsona vangliatna thei a, na hehna husiatna thei ahi hiam? Tua ahih ciangin pilna lungsim ka ngah theihna dingun ka nuntak hun uh a tomlam ka theihna dingun hong hilh in. Topa aw, hong kihei kik in, bangtan sauvei ding ahi hiam? Na nasemte hong hehpih in. Ka nuntak tawntung uh lungdamin ka kipak theihna dingun zingsangin na itna kip tawh kote hong lungkimsak in. Kote nong gimsak ni zah, siatna ka thuak uh kum zah mah kote hong kipaksak in. Na nasemte tungah na nasepna, amau tate tungah na minthanna na vang hong kilangsak in. Kote Topa Pasian aw, komau tungah na thupha hong tungsak inla, kote nasepna khempeuh hong tangtungsak in. I simkhiat Lai Siangtho tungtawn tan ciat in Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen.